Hai, balik lagi buat jalan-jalan bareng aku. Kali ini Puncak Rengganis 1111 mdpl jadi tujuan. Kalau biasanya menikmati nasib kejobloan, kali ini aku bawa dua temen yang luar biasa. Setelah selesai registrasi di jam 10.18 kita mulai perjalanan. Gak ada yang aneh, semua terasa begitu nyaman. Apalagi disuguhi dengan hamparan pemandangan yang luar biasa. Tentu, momen ini tidak mungkin terlewat untuk diabadikan. Kita kembali berjalan dan menemukan batu tumpuk yang ada ceritanya. Gak apa-apa, anggap semua aman dan ya lanjutkan perjalanan. FYI, di perjalanan kali ini kita jadi tamu VVIP. Jadi segunung cuman 3 orang ini yang melakukan perjalanan. Oke, lanjut jalan dan mendekati pos 1. Di sini ada sungai yang harus kita susuri. Arus sungainya nggak deres dan ya termasuk mudah untuk dilewati, tapi tetap harus hati-hati ya. Bisa dibilang trek di perjalanan kali ini luar biasa. Bukan cuma naik turun, cuman ada yang melewati jalan yang begitu licin. Dan ya terus lanjutkan perjalanan sampai akhirnya udah sampai pos 1. Ayo sedikit lagi. di pos 1 kita sedikit menghela nafas dan kemudian lanjut lagi perjalanannya. Dan ya sebelum pos 2 ada air terjun mini. Harus super hati-hati karena di sini batu-batuan doang dan treknya lumayan licin sih. Dan setelah melewati air terjun itu ada jalan yang nanjak banget dan super licin. Jadi kamu harus super hati-hati dan fokus. Ya, meski terbilang kecil, air terjun ini aku lupa namanya apa, tapi sedikit mempesona. Entah kenapa aura di sini luar biasa ya, sampai ya perjalanannya gitulah. Akhirnya kita sampai di pos selanjutnya. Oh ya, di sini bisa dibilang pos persimpangan ya. Jadi kalau ke kiri kamu bisa ke puncak Ponjogo, dan kalau kamu ikut panah yang ke kanan itu ke puncak Rengganis sesuai dengan tujuan. Ponjogo itu sana. Oh, oke. Kita ke Rengganis ah. Oke. Lanjut jalan dan di sini kita baru aja ngelewati jembatan kecil yang ya bisa dibilang sangat rapuh. Berhenti sambil hela nafas dan foto-foto dikit karena di sini sebenarnya ada bunga yang lucu banget. Dan lanjut jalan sampai akhirnya kita sampai di pos 3 atau disebut juga dengan Bukit Janda 1090 mdpl alas Keliteran. Nah di sini juga nih tempat ngecamp para pendaki karena di atas tuh nggak boleh ngecamp, space-nya tuh kecil banget. Istirahat lagi sambil foto-foto sebelum kita melewati trek yang luar biasa, semak belukar dan jalannya tuh bahaya banget. Dan akhirnya kita sampailah di tujuan. Tapi sayang banget waktu sampai puncak sekitar lagi kabut, jadi pemandangannya nggak bisa maksimal yang dilihat. Foto-foto pun ya kayak gitulah seperti yang kamu lihat. Welcome. Kurang lebih perjalanan ini memakan waktu 1 jam lebih. Berapa menit ya? Tapi nggak sampai 1,5 jam sih. Intinya puas dan bangga banget bisa naklukin ego dan rasa takut bisa sampai di tempat ini. Cerita yang ada cukup jadi pengalaman dan kenangan. So, see you on the next trip.